Үтүө күнүнэн күөх экранынан олорор күндү көрөөччүлэр! Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сөгөй курдук, сүрэҕэ быары сүрүргэтэр диэн биир саха норуотунай суруйааччыта эппитин курдук, киһиэхэ төрөөбүт тыла туохтааҕар да күндү уонна чугас буолар. Ол курдук эһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах «Саха тылын таптыыбын» диэн биэриини көрөҕүт. Добрый день, дорогие телезрители! Якутский язык очень глубок и богат. Давайте вместе с нами шаг за шагом будем узнавать этот прекрасный язык. И предлагаю вам присоединиться к нам и посмотреть передачу «Я люблю якутский язык». И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученицы 15 школы Аня и Алина. Үтүө күнүнэн кыргыттар. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ үөрэнэр уйулҕабытын уһугуннарыаҕыҥ уонна сахалыы эйгэҕэ киириэҕиҥ. Манна сиэттэрэн бүгүҥҥү урокпутун Сэмэн Данилов «Саха саҥата» диэн хоһоонунан саҕалыаҕыҥ. Эпэр ийэм ытын кита, эммит эбит быһытта. Кустук онох кымыс сыта, саҕамандар саната. Молодцы, девочки! А теперь начинаем учить новые слова. Ас. Ас. Пища. Эт. Эт. Мясо. Балык. Балык. Рыба. Үүт. Үүт. Молоко. Сүөгэй. Сүөгэй. Сметана. Ары. Ары. Угу. Масло. Цымыт. Цымыт. Яйцо. Эмис. Эмис. Жирный. Ырыган. Ырыган. Тонкий. Сибиэһэй. Сибиэһэй. Ага, свежий. Убаҕас. Убаҕас. Жидкий. Хойуу. Хойуу. Густой. Угу. Минньигэс. Минньигэс. Вкусный. Аһыы. Аһыы. Кислый. Тустаах. Тустаах. Соленый. Ага. Ага. Кушай. Се. Се. Ешь. Ис. Ис. Пей. Ыл. Ыл. Возьми. Аҕал. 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 Ага, дай. Маладьыастар. Дьэ оҕолор, бу үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр уонна үөрэтэр, билэр туһуттан Мин тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Ас, аһылык, пища. Эт, мясо. Балык, рыба. Үүт, молоко. Сүөгэй, сметана. Арыы, масло. Сымыт, яйцо. Эмис, жирный. Ырыган, тонкий. Сибиэһэй, свежий. Убаҕас, жидкий. Хойуу, густой. Минньигэс, вкусный. Аһыы, кислый. Туустаах, соленый. Аһаа, кушай. Сиэ, ешь. Ис, пей. Ыл, возьми. Аҕал, дай. Девочки, а сейчас мы сделаем упражнение. Внимательно слушаем задание. Вместо глаголов настоящего времени напишите глаголы прошедшего времени. Убайым бүгүн үөрэҕэр эбиэттиир. Оҕолор элбэх үүтү иһэллэр. Маша бүгүн оскуолаҕа ыллаабыта. Оҕолор оскуолаҕа сүүрбүттэрэ. Аһаан оҥоруоҕуҥ. Угу. Закончили? Да. Ага, начинаем. Бүгүн үөрэҕэр эбэтиибитэ. Убайым бүгүн үөрэҕэр эбиэттээбитэ. Саамай сөп. Оҕолор элбэх ууту испиттэрэ. Оҕолор элбэх үүтү испиттэрэ. Сөп, маладьыас. Маша бүгүн оскуолаҕа ылбыта. Маша бүгүн оскуолаҕа ыллаабыта диэтэ. Молодец. Оҕолор оскуолаҕа субуттар. Молодцы, девочки, вы отлично справились с этим заданием. Возвратный залог на якутский язык переводится как «бэйэни туһаайыы». В современном якутском языке возвратные глаголы образуются с помощью аффикса «н». Аффикс «н» представляется к основам с конечным долгим гласным или дифтонгом, выражая при этом также и страдательное значение. Холбон – соединяться, присоединять к себе. Ылын – взяться. Көрүн – смотреться. Сотун – вытираться. В якутском языке объектно-возвратное значение глагола является наиболее продуктивным и употребительным. Оно образуется от большинства глагольных основ. Оҕолор, бүгүн өрөппүт тылларбытын туттан үс этииттэн турар өйтөн суруйуу суруйуоҕуҥ. Ханнык баҕар тылы туттуоххутун сөп. Сэрэ саҕалыыбыт суруйан. Ага, с кого начнем? С меня. Ага, начинай. Мин урун аҕы олус собулуубун. Сарсыарда күөрчэх суогэй сиибин. Суораты ууту хас кун айы ыһыбин. Урун ас доруйбуоҕа олус туһалаах. Маладьыас, Алина. Олус үчүгэйдик өйтөн суруйа оҥорбуккун. Салҕыы Аня. Мин былыгын олус таптыбын, биһиги дьиэ кэргэн тустаах буспут эбиттэр, тон балыгы сотору-сотору сибит эйим ордук сибэһэй собун ордорор, аһа соркойдамыт былыгы таптыбыр, оттон мин индигирка салаты таптыбын. Олус үчүгэй кыргыттар, күнтэн күн сахалыы билэргит, ону тэҥэ тылгыт паайа сайдан иһэр. Далее давайте встретимся с нашей умницей Сандарой. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня я вам расскажу о якутском ноже. Якутский нож – разновидность ножа, применяемого коренными жителями Якутии. Является одним из самых известных предметов культуры, так же как и хомус и алмазы. Особенностью якутского ножа является асимметричная заточка лезвия, отмеченная еще первыми исследователями жизни якутов. С одной стороны лезвие ножа плоское, имеет дол. Противоположная сторона клинка выгнутая. Это делается для того, чтобы при работе нож не зарывался в материал. Именно в этой связи для правшей и левшей ножи отличаются. Для левшей делаются ножи с зеркально перевернутой асимметрией клинка. Ножи различаются по длине. Малый нож обычно делается для детей или женщин. Нож – самая распространенная форма. Большой нож – практически боевое оружие и потому делается редко. Традиционно рабочий якутский нож, используемый в повседневном быту жителями Якутии. Во всей Якутии мало найдется семей, в которых нет хотя бы одного якутского ножа. Это означает, что нож массово изготавливается во многом в кустарных условиях. В каждом якутском селении есть свой местный мастер, который изготавливает свои версии ножей. С этим обстоятельством связана изменчивость ножа от селения к селению и от мастера к мастеру. На этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, вам было интересно. До скорой встречи, друзья! А сейчас, девочки, мы устроим мини-викторину. Я скажу вам слова на русском языке, а вы должны быстро и правильно их переводить на якутский язык. Хорошо? Хорошо. Ага. Начинаем. Пища. Ас. Ас. Правильно. Мясо. Эт. Эт. Молодец, Анечка. Рыба. Балык. Балык. Очень хорошо. Молоко. Ут. Молоко, ють. Правильно. Сметана. Сүөгэй. Сүөгэй. Олус үчүгэй. Масло. Ары. Ары. Сөп. Яйцо. Сымыт. Сымыт. Так, салгыы барабыт. Жирный. Эмис. Эмис. Саамай сөп. Тонкий. Ырыгын. Ырыган. Ага. Жидкий. Убайгас. Жидкий. Убаҕас. Еще раз. Убаҕас. Убаҕас, правильно. Густой. Хойуу. Хойуу. Очень хорошо. Вкусный. Минньигэс. Минньигэс. Соленый. Туустаах. Туустаах. Молодцы, ребята! Вы очень хорошо запомнили эти слова, которые мы сегодня учили. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык теманы кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги ырыынка дьиэтэмни кэпсэтибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги ырыынакка диэн теманы кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Бэйэни солбуйар ааты үөрэттибит. Оннук уонна бэйэни солбуйар ааты үөрэттибит. И на этом мы завершаем очередной выпуск нашей передачи «Я люблю якутский язык». Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар устаҥын, баай дууһаланыаҥ өлбөт өйдөнүөн диэн саха народнай суруйааччытын этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөҕүҥ. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри!